Kõik 15 on rajal ja nendeks on, tuletan veel kord meelde, number 46 Hugo Rajamets, 11 Andrei Borodin, 72 Rasmus Teller, 12 Gert-Christian Kiisk, 22 Karl Vainsaar, 55 Meril Peldes, 9 Nikita Ljubimov, 5 Tõnis Johannes Toomingas, 53 Tanel Karu, 15 Kermo Porovard ja 21 Aleksander Uusneem, 26 Teodor Toobal, 23 Rasmus Tsirna ja 73 Oliver Söönurm ning number 3 Samuel Loitloo. Kuna eelsõitudes vihmaga oli igasuguseid huvitavaid juhtumisi, siis võistlete stardirivistus on üsna läbisegi, kui rääkida kiiretest sõitjatest. Nii et näiteks Meril Peldes stardib 6. kohalt, Tõnis Johannes Toomingas 8. Tanel Karu 9. kohalt, Aleksander Uusneem 11. kohalt, Teodor Toobal 12. et need on poisid, tüdrukud, kellelt võib head tulemust loota. Aga mõnel sõitjal lihtsalt on vajaka sellest märjal rajal sõitmise kogemusest. Nii et saab siis näha, kuidas tänane sõit neil õnnestub. Tempot dikteerib Hugo Rajamets, number 46. Ja Rajametski valinud stardiks siis sisemise poole. Nii et ei stardi ideaaltrajektoori pealt, tahab kohe kinni katta võimalikud rünnakud. Start on antud. Ja number 11, Andrei Borodin on kaotamas siin oma teist kohta, sellepärast et Rasmus Teller, number 72, haakis ennast sappa koha Hugo Rajametsale ja on teisel positsioonil ja kolmandaks. Ja nüüd tõuseb Rasmus Teller koguni liidriks. Teine on, kolmas on siis number 22, Karl Vainsaar. Ja kui õigesti nägin, siis Rasmus Teller number 72 liidriks tõusis ja seal taga nüüd 8-9 kurv. 5 karti läheb praktiliselt ühe korraga kurvi. Ühes tükis nad sealt läbi tulevad. Ja nüüd on saanud seal kõrvale Vainsaarele keegi, aga Vainsaar nüüd kaitseb oma positsiooni kaardil number 22 ja on jätkuvalt 3. positsioonil. Siit nad nüüd tulevad. Number 72 on ees, Rasmus Teller, siis 46 Hugo Rajamets, siis number 22 Karl Vainsaar, siis number 53 Tanel Karu, 9 Nikita Ljubimov, 12 Gert-Christian Kiisk. 5.-6. kohale käib see võitlus samamoodi nagu esimesele teisele ja hoiab esimest kohta Rasmus Teller, aga Karl Vainsaar oli praegu väga heal positsioonil. Sai korra juba Hugo Rajametsale nagu kõrvale, aga omakorda Vainsaare selja taga on siis Tanel Karu, tuntud teada oma vanuste hulgast terav sõitja, kaardil number 53. Rasmus Teller läheneb sellele Korgitseri kurvile, 4 karti keeravad koos peaaegu nagu üks mees ja jälle saab seal Karu kõrvale Vainsaarele ja nüüd siis välja kiirendades tulevad kõrvuti ja kiirendusvõistluse võidab vähemalt selleks hetkeks Karl Vainsaar, number 22. Tanel Karu pidi alla vanduma ja Karu selja taga on omakorda number 9, Nikita Ljubimov. Siis tuleb juba number 55, Meril Peldes. Nii et Meril Peldes on tõusnud nüüd 6. kohale, Andrei Borodin on 7. Nii et Andrei Borodin, kes startis teiselt kohalt, vahepeal pudenes tükk maad tahapoole, nüüd ta on 7. ja Andrei Borodin number 11 värskelt sõitis võistluste kiirema ringi. Oi, kurikad seal lendavad. Ja kas see oli nüüd, milline võistleja see täpselt oli, aga igatahes laiaks tal see rada seal läks kätte ära, kas seal kaaslane ka keegi
natukene kaasa aitas, see mul kahe silma vahele. Aga esimesed kardid on väga-väga tihedalt koos, see esiviisik, nii et seal väike sõiduviga ja kohe võib positsioonide vahetus toimuda või muutus. Nii et jätkuvalt siis ees on number 72 Rasmus Teller, siis 46 Hugo Rajamets, 22 Karl Väinsaar, siis tuleb number 9 Nikita Ljubimov. Ja see oli Tanel Karu siis, kellel see sõit natukene laiaks seal vahepeal läks. Karu järel Andrei Borodin, Meril Veldes. Nikita Ljubimov järel on nüüd pikem vahe ja seal on siis number, no milline number see nüüd oli, igatahes esinelik on saanud kergelt eest ära ja paistab, et Rasmus Telleril seal see tempo arendamine läheb nii, et liider on vahetunud, enam ei ole Rasmus Teller liider. Liidriks on tõusnud number 46 Hugo Rajamets, Rasmus Teller kukkunud teiseks, siis tuleb Karl Väinsaar, Väinsaare järel number 9 Nikita Ljubimov. Siis on number 12 Gert-Christian Kiisk, et ei tahtnud vahepeal oma silmima uskuda, et kas tõesti Gert-Christian Kiisk on sealt tagant nii jõudsalt ette tulnud, aga on ja nüüd läheb Väinsaarel kart risti ja saab uuesti liikvele, millal on küsimus. Kukub nagu kivivõistlejate rivis ja seal tagapool otsas ka kaardid risti põiki rajal. Ja tükk aega läheb ennem, kui see kart uuesti hoo üles võtab ja number 73 Oliver Söönurme ette siis 11. kohale alles. Karl Väinsaar, nii et sõitis väga hästi, aga seal teises, kolmandas kurvis läks kart risti. Ja tänu sellistele juhtumistele selja taga on nüüd Hugo Rajamets, number 46, saanud korraliku edumaa. Teisel kohal peaks olema Rasmus Teller. Siis on veidikene pikem mahe ja Nikita Ljubimov, number 9. Ja Ljubimovi selja taga on number 5 Tõnis Johannes Toomingas, hiilinud järjepidevalt ülesse poole ja Tõnis Johannes Toomingas on 4. tõusnud. Toominga selja taga on siis number 53 Tanel Karu. Ja läbitud on 5 ringi, 7 ringi on veel sõita. 53 Tanel Karu 5, number 21 Aleksander Ruusnem 6, Gert-Christian Kiisk number 12 7. Esimene on pikalt eest ära ja vaadake, mis nüüd toimub teisest kohast alates. Et seal on üsna segane seis. Rasmus Teller igatahes teisel kohal veel on, kes seal nüüd kolmandat kohta hoidma hakkab, saab näha, kas tõuseb Tõnis Johannes Toomingas. Punane kart seal kolmandal kohal praegu on. Ja läheb uuesti rajal number 23 Rasmus Tsirna. No Teller on teine ja kolmandaks on tõusnud Tõnis Johannes Toomingas ja nüüd on risti põiki raja peal seal number 9 Nikita Ljubimov. Oli ta poodiumi koha konkurentsis ja nüüd palun väga, sõidab nüüd üle äärekivi, kõõluma seal õnneks ei jää. Ja number 46 selgelt eest ära teistel ja siis tuleb Rasmus Teller õite laia poognaga, tõuseb nüüd teiseks number 5 Tõnis Johannes Toomingas. Sai mööda, võttis sellise pidavama trajektoori ja nagu kiirrongiga paugutas mööda seal Rasmus Tellerist viiendas kurvis. Et paistab, et häid juhiseid on Tõnis Johannes Toomingale antud. Sõidab ta selliseid hoopis teistsuguseid trajektoore ja see on talle edu toonud selgelt. Nüüd kolmekesi kõrvuti mindi praegu sinna Korgitseri kurvi. Tuleb number 23 Rasmus Tsirna, kes käis boksist läbi. Tema veel on liidriga samal ringil ja Hugo Rajametsa edumaa, number 40 edumaa on mäekõrgune. Oli 4,2 sekundit, nüüd vaatame, kui tuleb Tõnis Johannes Toomingas. On see edu jätkuvalt 4,2 sekundit. Siis edasi on seal kolmandal kohal Tanel Karu, neljandal kohal number 72 Rasmus Teller, 53 on siis Tanel Karu, 11 Andrei Borodin on tõusnud nüüd viiendaks. 6 on number 21
Aleksander Uusneem. Ja siin käib kohtade vahetus ja põrkavad kokku ja number 11 on jälle see kannataja pool. Andrei Borodin siin läks risti, põrkas konkurendiga kokku ja kaotas nüüd koha või 2. Ja vahepeal on Rasmus Sirna sõitnud kiirema ringi, number 23. 1.02,436. Siit ta tuleb, kahjuks viimasel kohal. Peaaegu, et ring maas liidrist. Ja liigub nobedalt. Parim ringi aeg. Hugo Rajamets, aga esimene, teine. Tõnis Johannes Toomingas, 3. Tanel Karu. Siis tuleb Rasmus Teller ja Aleksander Uusneem peaaegu, et tema kõrval. Ja võitlevad seal 4. ja 5. kohale Rasmus Teller ja Aleksander Uusneem. Uusneemel läheb peaaegu, et kart käest ära, aga saab selle kontrolli uuesti tagasi kaardi üle. Ja on seal tihedalt Rasmus Telleri sabas nüüd Aleksander Uusneem ja neile läheneb ka päris korraliku kiirusega Gert-Christian Kiisk, nii et paistab, et number 12-le Gert-Christian Kiiskile sobivad ka need märjad olud suurepäraselt. 9. ring käib, 4 ringi jääb veel sõita ja liider Hugo Rajamets jõuab järgi nüüd siis Rasmus Sirnale, hoolimata sellest, et Sirna eelmisel ringil tegi kiirema ringi. Et tal see tempo kuidagi väga kõigub, nüüd on täitsa sabast tal Hugo Rajamets. Näidati sinist lippu number 23-le Rasmus Sirnale. Siit lähevad siis 5 Tõnis Johannes Toomingas ja number 53 Tanel Karu. Vaates valele poole number 72 Rasmus Teller, vaatas vasakule, Aleksander Uusneem oli hoopiski paremal. Ja Uusneem ja Gert-Christian Kiisk number 12 on seal nüüd võitlemas päris tihedalt. Uusneem saab kõrvale Rasmus Tellerile. Nüüd läbivad seda kurvi ja parema trajektoori peale on Uusneem ja näete, kui hea pidamine on seal. Nagu linguga viskas mööda Uusneem praegu Rasmus Tellerist. Et võttis küll laiema joone, aga lihtsalt märjaga seal peab paremini ideaaltrajektoori kõrval ja läinud ta oligi. Nii et kahjuks Rasmus Teller kukkus veel 1 koha võrra ja Aleksander Uusneemi toetajate õnneks tõusis 1 koha võrra, tõusis 4. Õige pea jääb 2 ringi veel lõpuni ja näete on haakinud Rasmus Sirna ennast liidri sappa, number 46 sappa ja läheb eelviimasele ringile liider Hugo Rajamets. Ja Rasmus Sirna siin tükib temaga võidu sõitma nüüd. Andrei Borodin vahepeal sõitis kiirema ringi. Ja siin nüüd Rasmus Sirna pidi alla vanduma ka number 12-le Gert-Christian Kiiskile. Meril Peldes on järgmine seal Rasmus Telleri selja taga. Teine on siis Tõnis Johannes Toomingas, kui 2 ringi jääb veel sõita. 3. Tanel Karu, 4. Ja vaadake jällegi, Meril Peldes samamoodi välisrajale, aga ei andnud talle võimalust siiski. Konkurent blokeeris selle trajektoori ära ja nüüd said nii pindavid mööda seal number 11-st, nii et ei tule sellest finaalsõidust suurt midagi välja. Täna kahjuks Andrei Borodinil kiire paista on, aga pidevad sõiduvead ei anna võimalust head tulemust teha ja vaadake, mismoodi esimene ja viimane, nagu jäi ka ühendus üliga koos. Ees on Hugo Rajamets, läheb viimasele ringile kohe ja temaga koos ka number 23 Rasmus Sirna. Siis number 5 Tõnis Johannes Toomingas. Number 53 Tanel Karu, 21 Aleksander Uusneem, 12 Gert-Christian Kiisk, Meril Peldes on tõusnud 6. 7. kukkunud Rasmus Teller, 8. tema selja taga number 26 Teodor Toobal. Ja nüüd Teodor Toobal ja Rasmus Teller ja Teodor Toobal võtab Rasmus Telleri koha ära, tõuseb 7. Rasmus Teller number 72 kukub 8. Samal ajal Korgitseri kurvis siis Hugo Rajamets number 46 ja teeb seal pirueti Rasmus Sirna. Tuleb küll rajale tagasi, kergelt ette seal gaas konkurendile. Konkurent saab tast mööda. Ja nüüd siis viimastele kurvidele läheneb ja juba läbib neid number 46 Hugo Rajamets. Tema taga number 5 Tõnis Johannes Toomingas. Siis number 53 Tanel Karu on 3.
4. number 21 Aleksander Uusne. Siis saab ka Rasmus Sirna finišilipu. 5. Gert-Kristjan Kiisk, 6. Meril Peldes, 7. Teodor Toobal, 8. Karl Väinsaar, 9. Kermo Porovardja, 10. Nikita Ljubimov, 11. Oliver Söönurm, 12. Samuel Loiklo, 13. alles siis Rasmus Teller lõpuks, 14. Andrei Borodin ja 15. lõpetas Rasmus Sirna ring maas, aga tegi väga kiiret sõitu ja lõpuks Andrei Borodinile jäi selle sõidu kiireim ring. Klass Mikro 3. koht Tanel Karu. Teine Tõnis Johannes Toomingas. Ja mikroklassi võitja Hugo Rajamets. Nii, vaadake kaamerasse, naeratage, teid pildistatakse.